in that mirror. Now tell me who's the fairest? Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us, and I'll agree, baby. Jump in the Cadillac, girl, let's get some. Halo teman-teman, pernah gak sih kalian lagi sibuk-sibuknya tiba-tiba badan berasa kurang enak? Mau kuliah, kerja, atau sekedar beraktivitas sehari-hari, semua jadi terhambat kalau tubuh kita nggak dalam kondisi sehat. Nah, karena itu sebenarnya kesehatan bisa dibilang modal paling penting yang kita punya untuk menjalani hidup dengan layak. Nah, menariknya ketika ada keluhan kecil, penyakit ringan, kebanyakan orang nggak langsung pergi ke dokter. Biasanya yang dilakukan pertama kali adalah pengobatan sendiri, atau yang sering disebut swamedikasi. Kenapa? Karena lebih cepat, lebih praktis, dan tentunya bisa dilakukan di rumah tanpa ribet. Jadi, swamedikasi ini wajar banget dilakukan, apalagi kalau keluhannya ringan. Tapi yang harus diingat, pengobatan sendiri juga butuh pengetahuan yang benar supaya tidak menimbulkan masalah baru. Salah satu keluhan yang paling sering jadi alasan orang melakukan swamedikasi adalah batuk. Kayaknya hampir semua orang pernah ngalamin batuk, ya kan? Mulai dari batuk karena pilek biasa, batuk berdahak, batuk kering, atau bahkan batuk karena faktor lingkungan. Makanya nih, di video ini aku dan kelompokku bakal ngobrol lebih jauh soal batuk, gimana cara pengobatannya, sampai penjelasan tentang batuk itu sendiri. Jadi jangan kemana-mana ya, karena pembahasan setelah ini bakal sangat bermanfaat buat kehidupan sehari-hari kita. Batuk adalah mekanisme perlindungan alami pada tubuh manusia yang sangat penting. Batuk berfungsi untuk membersihkan saluran pernapasan pada manusia dari partikel kecil ataupun partikel asing ataupun sekresi seperti mikroba melalui dorongan kuat dari paru-paru. Batuk bukan hanya tentang refleks perlindungan. Batuk bisa jadi gejala adanya kondisi kesehatan pada manusia, baik yang berhubungan langsung dengan paru-paru ataupun di luar paru-paru. Bisa jadi itu terkait permasalahan pada pernapasan kita. Maka dari itu, batuk bukan hanya tentang perlindungan, tetapi batuk bisa jadi indikator adanya permasalahan pada tubuh manusia. Batuk adalah mekanisme motorik yang bersifat eksklusif dan terdiri ada 3 fase, yaitu fase inspirasi dengan inspirasi dalam untuk memasukkan udara ke saluran napas. Yang kedua adalah fase kompresi, yaitu usaha ekspirasi paksa yang kuat menyebabkan glotis akan membuat oleh aliran udara. Dan terakhir adalah fase ekspulsi berupa ekspirasi cepat dan menyebabkan bunyi batuk akan yang terdengar. Dalam kondisi yang normal bagi tubuh, batuk berperan sebagai sistem pelindung saluran napas dan parenkim paru dari benda asing. Nah, namun perlu diketahui, batuk yang berlebihan dan tidak produktif itu bisa berpotensi membahayakan mukosa saluran pernapasan sehingga perlu dihentikan. Kemudian untuk jenis batuk itu ada 2, yaitu batuk berdahak dan batuk kering. Nah, untuk batuk berdahak sendiri itu ialah batuk yang disertai dengan keluarnya dahak dari batang tenggorokan. Sedangkan batuk kering itu adalah batuk yang tidak disertai keluarnya dahak. Selain itu, batuk juga disebabkan oleh udara dingin, sehingga masyarakat lebih memilih untuk melakukan pengobatan sendiri atau swamedikasi dalam penanganannya. Namun, pada pelaksanaannya, swamedikasi dapat menjadi sumber terjadinya kesalahan pengobatan atau medication error, karena keterbatasan pengetahuan masyarakat akan obat dan penggunaannya. Sehingga masyarakat harus memiliki pengetahuan, sikap, dan tindakan yang baik dalam pengobatan sendiri atau swamedikasi batuk. Swamedikasi yang tidak tepat dapat disebabkan karena adanya keterbatasan pengetahuan masyarakat. Ciri-ciri umum yang terdapat pada penderita batuk yang paling mudah untuk dikenali adalah yang pertama, penderita akan merasa sakit dan gatal pada tenggorokannya, dan yang kedua adalah bunyi nafas akan terdengar berat karena adanya dorongan yang kuat saat mengeluarkan nafas yang mungkin disertai oleh keluarnya dahak. Batuk kering umumnya terjadi karena alergi terhadap benda-benda tertentu, seperti makanan, udara, dan obat-obatan. Batuk kering dapat dikenali dari suara yang nyaring. Batuk berdahak
Umumnya terjadi karena infeksi mikroorganisme seperti bakteri atau virus. Berdasarkan suaranya, batuk berdahak bersuara lebih berat. Secara umum, penyebab batuk terbagi menjadi 4. Yang pertama, infeksi. Yang kedua, mekanis. Yang ketiga, kimiawi. Dan yang terakhir adalah suhu. Faktor infeksi. Batuk disebabkan karena proses peradangan di saluran nafas yang menyebabkan produksi dahak berlebih, sehingga harus dikeluarkan dari saluran nafas dengan cara dibatukan. Faktor mekanis. Batuk disebabkan karena adanya debu atau lendir dalam saluran pernapasan. Perubahan tekanan dalam saluran napas diakibatkan gangguan pada pembuluh darah dan paru-paru. Proses keganasan benda asing dalam saluran napas. Hal-hal di atas merangsang sistem pertahanan saluran napas untuk batuk. Faktor kimiawi batuk disebabkan karena iritasi saluran napas oleh asap rokok atau zat kimia, sehingga lendir yang ada di saluran napas tidak bisa dikeluarkan secara normal, sehingga harus dibatukan. Faktor suhu, batuk disebabkan adanya udara yang sangat panas, dingin, mengganggu kelembapan saluran pernapasan. Penyebab batuk nomor 1, ada penyebab batuk karena infeksi bakteri atau virus, contohnya tuberkulosa. Biasanya batuk lebih dari 2 minggu, sering berdahak, bahkan bercampur darah, berat badan turun dan ada keringat malam. Ada juga influenza, biasanya disertai pilek, demam, badan pegal-pegal, sakit kepala, batuk kering atau berdahak. Selain itu ada bronkitis dan pneumonia yang bikin batuk berdahak kental, kadang disertai sesak nafas dan demam tinggi. Nomor 2, ada penyebab batuk yang bukan dari infeksi, misalnya debu dan polusi udara, asma, alergi, makanan atau minuman yang merangsang tenggorokan seperti makanan yang terlalu pedas, minuman yang terlalu dingin, batuk pada perokok, reflux asam lambung atau GERD, efek samping obat misalnya penggunaan ACE inhibitor, dan terakhir ada penyakit paru kronis. Jadi, batuk dapat dibedakan menjadi batuk berdahak, yaitu batuk yang terjadi karena adanya dahak pada tenggorokan. Batuk jenis ini lebih sering terjadi pada saluran pernapasan yang peka terhadap paparan debu, lembab berlebih, dan sebagainya. Lalu jenis yang kedua ada batuk tak berdahak atau batuk kering, terjadi apabila tidak ada sekresi saluran napas, iritasi pada tenggorokan, sehingga timbul rasa sakit. Batuk yang paling sering terjadi adalah common cold, yang merupakan batuk akut paling ringan, yang biasanya disertai oleh demam ringan dan pilek. Batuk akut juga bisa disebabkan oleh radang tenggorokan, faringitis akut, bisa cepat membaik atau menetap hingga 1-3 minggu akibat kerusakan dinding saluran napas. Untuk menata laksanaan terapi batuk terbagi menjadi 2, yaitu secara farmakologi dan non-farmakologi. Untuk terapi non-farmakologi meliputi minum air putih, meminum sari buah, mengonsumsi makanan yang tidak merangsang tenggorokan, mengurangi kebiasaan merokok, dan juga menghirup uap hangat. Untuk mengurangi batuk agar tidak terjadi batuk yang lebih parah, bisa meminum obat-obatan herbal. Dan untuk terapi farmakologinya terbagi menjadi 3. Yang pertama ada ekspektoran, yaitu untuk mengencerkan dahak agar dahak tersebut lebih mudah dikeluarkan dan batuk tersebut akan berkurang. Yang kedua ada antitusif, yaitu untuk menekan batuk agar frekuensi dan intensitas batuk tersebut berkurang. Dan yang ketiga ada bronkidilator, yaitu untuk orang yang mengidap asma atau PPOK. Dari ketiga terapi tersebut bisa dipilih sesuai dengan penyebab dan gejala masing-masing orang. Jika seseorang mengalami batuk berdahak,
maka obat yang sesuai untuk digunakan adalah obat golongan ekspektoran ataupun mukotolik. Sedangkan jika seseorang mengalami batuk yang tidak ada dahaknya atau batuk kering, maka obat yang cocok untuk orang tersebut adalah obat batuk golongan antitusif. Contohnya obat batuk berdahak yaitu gliserin glycolate, ambroxol, dan lain-lainnya. Apa aja sih pengobatan untuk batuk? Yang pertama itu ada ekspektoran, contohnya guaiacanacin dan Eucerin guaiacola. Obat ini dapat mengecerkan dan mengeluarkan dahak. Harus disertai minum air putih yang banyak juga ya. Yang kedua ada obat mukolytik, contohnya bromhexin. Obat ini berguna untuk mengecerkan dahak agar mudah dikeluarkan. Efek samping dari obat ini itu bisa menyebabkan perut kembung dan juga mual. Ketiga yaitu obat antitusif, contohnya dextromethorphan dan juga difenhydramine. Obat ini tuh berguna untuk menekan refleks batuk, biasanya untuk batuk kering. Dan efek samping dari obat difenhydramine itu bisa menyebabkan ngantuk. Apa aja sih pencegahan untuk penyakit batuk? Yang pertama, jika batuk disebabkan pengaruh lingkungan, misalnya polutan, asap, suntik sari, dan lain-lain, sebaiknya hindari faktor-faktor tersebut. Yang kedua, jika batuk karena rokok, segeralah berhenti. Yang ketiga, minum banyak air putih dan kurangi terpapar asap, karbon, cat, dan juga polusi. Yang keempat, pastikan semua ruangan bersih dan bebas debu. Jika harus membersihkan rumah, biasakan memakai masker pelindung. Yang kelima, bersihkan AC secara teratur. Yang keenam, suntik vaksin flu tiap tahun. Dan yang ketujuh, olahraga secara teratur setiap hari minimal 30 menit. Nah, teman-teman, dari pengertian dan materi dapat disimpulkan bahwa pengobatan batuk terbagi menjadi 3 kelompok utama, yaitu ekspektoran, mukolytik, dan juga antitusif. Ekspektoran dan mukolytik berfungsi membantu mengeluarkan dahak pada batuk berdahak, sedangkan antitusif itu berguna untuk meredakan batuk kering. Pemilihan obat harus disesuaikan dengan jenis batuk, serta memperhatikan dosis dan efek sampingnya. Dengan pemahaman ini, diharapkan kita dapat menggunakan obat batuk secara tepat, aman, dan efektif. Terima kasih.